Bonjour à toutes et à tous. Alors, lire en temps de confinement, bientôt déconfiné. Alors aujourd'hui, je vous propose une petite réflexion sur un sens qui nous fait aujourd'hui cruellement défaut, qui est le toucher. Alors, en ce moment très particulier de notre histoire, nous découvrons une vie autre, quasiment dépourvue de ce sens premier, le toucher. La peau est pour l'existence l'organe premier de la communication. Chacun, chacune, dans son histoire personnelle, a sa perception du toucher. Le sens le plus ancien, le plus ancré, présent in utero et ensuite de manière essentielle dans les premières années de la vie. Alors le sensible, c'est d'abord la tactilité des choses, le contact avec les autres ou les objets. Ainsi, Lucrèce disait déjà la valeur incontournable de ce sens par lequel nous est enseigné le monde. Le toucher, grand Dieu, c'est le sens même du corps tout entier. Par lui, pénètrent en nous les impressions du dehors. De même, pour Épicure, tous les sens se réduisent au toucher, puisque toute perception s'assimile à un contact. Enfin, dans un dictionnaire de la langue russe, édité en 1903, est suggéré qu'en réalité les 5 sens se réduisent à un seul, celui du toucher. Alors, dans ce monde d'après, il nous appartient de réinventer ce contact avec l'extérieur, avec notre prochain, en nous appropriant un nouveau mode de toucher, par le sans contact, un toucher réinventé et repensé à l'aune de ce nouvel ennemi invisible. Puisque nous en sommes plus ou moins privés et que nous devrons forcément le domestiquer au nom de notre santé, je vous propose de vous replonger dans quelques poèmes qui disent sa beauté, qui disent sa grandeur, comme autant d'hymnes à un temps peut-être aujourd'hui révolu. Car désormais, effectivement, rien ne sera plus comme avant. Alors, comment appréhenderons-nous le monde sans lui? Alors, pour commencer, je vais vous lire quelques poèmes d'Albert Merat. Premier poème, La bouche. Ô lèvres, fleurs de sang qu'épanouit le rire, frais calice du souffle et rose du baiser, où, malgré moi, revient mon rêve se poser, si douce que les mots ne peuvent pas le dire. Lèvres, coupe d'amour, après qui l'on aspire, désireux de l'ivresse et craignant d'y puiser, le buveur délicat a peur de vous briser, et lentement, avec extase, vous attire. Je veux tarir ma soif à vos calices clairs, à votre humide bord irradié d'éclairs. Je boirai comme on boit à l'eau d'une fontaine. Versez-moi la caresse irritante douceur. Ô lèvres, souvenir, espérance lointaine, dont je veux mordre encore la fragile épaisseur. Autre poème d'Albert Merat, Les caresses, ailes de l'âme. Les caresses, ailes de l'âme, par le chemin du souvenir, s'en vont, tremblantes, vers la femme que l'on n'a pas su retenir. Ô caresses, choses légères, au vol fidèle, au rythme sûr, suivant les chairs passagères, près de la fangie ou dans l'azur. Il se peut que je la revoie, ou que vienne l'oubli vainqueur. Mais vers elle je vous envoie, lourde des chaînes de mon cœur. Autre poème de Charles Dauval, Premier désir. Une femme,
Jamais une bouche de femme n'a soufflé sur mon front, ne m'a baisé d'amour. Je n'ai jamais senti, sous deux lèvres de flamme, mes deux yeux se fermer et s'ouvrir tour à tour. Et jamais un bras nu, jamais deux mains croisées, comme un double lien, autour de moi passé, n'ont attiré mon corps vers un bien inconnu. Jamais un œil de femme au mien n'a répondu. Une femme, oh, qui pourra me dire si jamais une femme avec son doux sourire, avec son sein qui bat et qui fait palpiter, avec sa douce voix qu'il est doux d'écouter. Si jamais une femme aimable, prévenante, amie aux mauvais jours, aux jours heureux amante, si cet ange du ciel un jour me sourira, si sa main à ma main quelquefois répondra. Ensuite, donc une autre poésie, cette fois-ci de Charles Cros, Caresse. Tu m'as pris jeune, simple et beau, joyeux de l'aurore nouvelle. Mais tu m'as montré le tombeau et tu m'as mangé la cervelle. Tu fleurais les meilleurs jasmins, les roses jalousettes à joues. Avec tes deux petites mains, tu m'as tout inondé de boue. Le soleil éclairait mon front, la lune révélait ta forme. Et loin des gloires qui seront, je tombe dans l'abîme énorme. Et enlace-moi bien de tes bras, que nul ne fasse ta statue. Plus près, charmante, tu mourras, car je te tue, et je me tue. Alors je vous propose maintenant un poème que vous connaissez sans doute tous, de Charles Baudelaire, extrait des Fleurs du Mal. Viens, mon beau chat, sur mon cœur amoureux, retiens les griffes de ta patte et laisse-moi plonger dans tes beaux yeux, mêlés de métal et d'agate. Lorsque mes doigts caressent à loisir ta tête et ton dos élastique, et que ma main s'enivre du plaisir de palper ton corps électrique, je vois ma femme en esprit, son regard, comme le tien, aimable bête, profond et froid, coupe et fend comme un dard, et des pieds, jusques à la tête, un air subtil, un dangereux parfum, nagent autour de son corps brun. Un poème d'Arthur Rimbaud, Sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picote par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Et enfin, un dernier poème de Robert Desnos. La sensitive. Toucheras-tu la sensitive, mulot du matin, marchand de pépins? Tu as touché la sensitive. Le soleil s'éteint. Ne touche plus la sensitive. Jusqu'à demain matin. Coquin. Voilà, donc c'était ma proposition pour quelques poèmes autour de cette sensation que l'on a peut-être oubliée et qu'il va nous falloir réapprivoiser. Donc voilà, je vous souhaite bonne chance pour la suite et vous dis à bientôt. Merci.